¿Se escuchan esos relámpagos? Sí, miren. Se fue la luz porque hay una tormenta con lluvia y lluvia y relámpagos. Y miren, Amela, porque se fue la luz. Sí, Vengan, amiguito, vengan a ver la ventana, vengan. Voy a abrir un poquito la ventana porque vean que está lloviendo duro. ¿Me escuchan un poquito la lluvia? De talento se está metiendo acá adentro. Miren. Cuidadito porque le puse yo una llama. Uy, se me tiene el agua y está lloviendo durísimo. Relámpago y todo. ¿Y vieron a Minito el relámpago? Sí. ¿Vieron? Gracias. Mira, sí, miren el relámpago. ¿Qué escuchan? Mira. Ahí están las abejas, porque se me amiguitos. Ahí está mi hermanita que está asustadita. Mi hermanita Lía está asustadita. Amiguitos. ¿Sí vieron, amiguito? ¿Sí vieron? ¿Sí vieron? ¿De otro? Amiguitos, en todo el barrio se nos fue la luz. De allá a acá. Ajá, de allá. También allá también se fue. Hasta allá lo largo se fue. Ajá. ¿Sí escucharon? ¿Sí escucharon? Abre más, un poquito más, que no veo. Ya ahí. Ven a menos. Sí, ven, amiguitos. Hay unas gotitas de agua, ¿verdad? Amiguitas. Estamos en un nuevo video. Está lloviendo duro. Duro está ¿Vieron, lloviendo. amiguitos? El relámpago. ¿Sí vieron? Mucho relámpago. Mamicito, mira dónde está cayendo el agua, ¿sí ven? Y de aquí del chorro. Uy, sí. Si yo saco la cabeza, amiguitos, me mojo. Y si ven allá afuera, están inundados. A ver. Sí, hermanito, está a un lado. ¿Sí vieron? No sé, tengo una ventana porque después se mete el agua. Sí, mira dónde está cayendo gotitas. De aquí hasta acá. Y hasta acá. ¿Sí vieron, amiguitos? Sí, vieron. Ay, qué miedo. Las tormentas tenemos calor porque todo. Se fue la luz. Ajá, se Y fue la aquí siempre cuando llueve, calor. hace calor cuando se nos va la luz también. ¿Sí escucharon? ¿Vieron, amiguitos? ¿Vieron ese Ay, relámpago? amiguitos. Nuestro papá no está aquí porque está en otro lugar. Sí, está trabajando. Mira, mi hermanito, que está asustadita. ¿Sí vieron, amiguitos? ¿Sí vieron? Otro, ¿sí vieron, amiguitos? Se iluminó todito. No. Tengo miedo. Más afuera, sácale más afuera. Yo tengo miedo que me van a no. Mira dónde está metiendo. Mira. Ya le enseñaste al hermanito, ya le enseñaste. Mira dónde está la pared. Mira dónde está la pared. Amiguito, antes cayó un rollo grandote. Y hizo sonar todo el barrio. Hasta que hizo mover la casa. De verdad. Mira mi familia. ¿Sí vieron, amiguitos? ¿Sí vieron? Acá está, vengan a ver acá. Vengan a ver acá, amiguitos. Acá está esta cosa, mira. Y se escuchan, amiguitos, se escuchan los relámpagos. Nuestra luz está apagada. Se iluminó. ¿Sí escucharon, amiguitos? ¿Sí escucharon? ¿Sí escucharon? Somos durísimos.
Vení a ver si está metiendo el agua. Miren el piso cómo está. Miren, amiguito, allá afuera está inundado y si llega a llover más duro, va a hacer mucho calor y se va a meter agua. En todas las casas de nosotros, porque todas las casas de nosotros son bajitas. Esta es la lluvia, la historia de la lluvia con relámpagos. Bueno, es hora de despedir el video. Denle like, denle muchos likes y síganos a Talía y su pollito. Adiós. Adiós. Si viene nuestra vela, uy, si calienta. Bueno, amiguitos, suscríbanse a nuestro canal, denle sus pollitos, denle muchos likes y mucho amor. Y muchos Chao, corazones. amiguitos.